Patalo fatu Samoa ile nei Afiafi. Mapua ne ia, mai whiau mga aluenga o le aso. I o tātou momoli la au fonga. I le Tapuaiga i le atua. O le a tātou Tapua i atu i le atua. I nā whātua tua ia o tau i le li i e whāwawau lava. A wā le li i le atua o le papa e whāwawau ia. I o tātou tālu. Le atua tolu tasi pa iae, le tamā le alo ma le anganga sā. O mātou poto i o luma, e whāfo i atu lau lava vi inga. Ina wae manuia fe au o le nei aso. Ua mātou muai wala au i la au fio. Se e fio mai ala i lo wanganga pa ia. E feso soani i lo mātou whātau wa. Ina ia mātou whaia aile nei sāu ninga, male mi ngāo e tatau wai. E wai le vi inga o la au fio. Ono Yesu o mātou tatalo ai nei. Amen. O le pese luas fuma le tolu o le a tātou pe pese ai. Luas fuma le tolu le pese. Tātou toi whaawau le talo. Tātou ifo matalo i le atua. Le atua siri e se, le au le mana ma le malosi umalava. Mātou te whaafataia la awa fio, ono lau tau singa anga le lei, ma lau puipuinga i lo mātou wola. Ua whaaiu ina aile nei aso, i whiau sa whenga iai ma lo watunu. A mai seo whanau, na whenga iai mā o onga.
o lau fio lava sa e mua au ma muli au I fuafuanga uma. Whaafitai lau ta mau a inga, ua whau masoloi a wala ese, ua whaai ai a wala mātou wola ina ia saunga le mu. Whaafitai le atua lo mātou ta mai, a wawa mātou moli mawina le a awa lofa o lau fio. Whaataunu wina ai le tele o mātou fuafuanga ma wha moe moenga. Whaafitai lo o lofa whaaso mai. O lo manui ai a inga o nuu ma le atunu. Whaapea lau e ka le sia. Whaafitai lau tuspa ia. E whaatonu mai na ia o mātou iloa lau lava fina ngalo. Mai se le ngalu e ngalilo lau o nganga pa ia. O lo tau tolu ina pea. Ma musu ina I mātou. Mai se taimi e lui tau ina ai lo mātou wola. Whaafitai au pito sili. Ono Yesu Keriso le a reto o le ola. O lona alofa tu noa ua ia sao ni ai le whaalatanga. Mo le lalo langi umu. Alo mātou wha moe lea ua mauti noa. I le ola e whaavavau. E ao mātou talia o ia I le whaatuatua. Le tuwailo mātou ta māpa ia. O laua fio lava e sili lau alofa. Ai te le ngese lau to sa. Si te sila alofa maia I le ifonga alo nu. A wai mātou lava o tangata le tonu ma le sao I au luma. Pa mangalo I mātou e a mata mai I tai whaale ainga, whaale nuu, whaale malo, whaale kale sia. Se I o lava I le lau tele o lau watunu. Pa mangalo I mātou, a wale telefo I o taimi, ua mātou whatua tua ai I mea mātou te mawhaia, ma mea mātou te maua. A ua mātou whaangalo la ua fio, o lo foai mai mea te tau mo lo mātou wola, I le aso mo le aso. E le ngata I lea, ua tele ina mātou sai la ua fio, pe awhia ngai ma whaingatā, ma ngalonga o fia ia I mātou lo wangale mai, I aso uma o lo mātou wola. Pa ma ngalo I mātou, Io mātou winga whaasau sili, le vava ai masei, le fiu ngō fie, ma winga uma ua atangi ai, lo mātou tau ma mao ma lao fiu. Nā te talo atu lea alo watu nuu, mau tangata whātou tua. Ia vele toto tāua Yesu Keriso, lo mātou wali whaola, e wha ma mai na ai mātou. Whawhawina ai mātou mo lau finangalu. Le tua, le tamalo whae, whamanuia I lo watunu o Samoa. Mai lava I ona taitai, e o I ona tangata lau teli. Whamanuia I nei o mātou nuu mai tu malo. Whamanuia I le ao le malo, le palemia, ma le kapeneta, ma lana whainga malo. Whamanuia I lau e ka le sia, I whatawhaitau langa e fia. Whamanuia I le au tau tua, ma le au whainga luenga, I nuu ma la la whanga. O matanga luenga le malo, o le au whai pisinisi, ma company. Ia wala mai ai le manuia, mo lo watunu. Pa manuia e nai o mātou ta māma tina mātutua. A pēr ma moli mau, o la wafio I o mātou ainga. E alai la lātou whautua ma la lātou tatalo. Pa manuia I tupulanga ma whanau. O le lumanai o ainga o nuu whapele ka le sia. Mātou te manatua I lātou o whengai ma whanonoanga. Ona o lau wala au pa ia. Ia wha maiselo o nganga. O lau fio lava mātou te suru whai ai. I taimi whaingatā. Mātou te tatalo. Ina ia taitai malanga pēr lau fio. I le sāwalinga alo atunu. E tau nuu manuia ai o mātou wha moenga. O nisi o mātou talo. O mātou tu ina atu I lau fio. Ai whaia pēr lau finangalo. Ai le o mātou loto. Ono Yesu o mātou te talo atu ai. Amen. O le whaita wina o le tuspa ia.
tus filfilia e soto lona mta upu e spur maleono. Foi upu e lua e whaangata mai le foi upu e vale. E soto spur maleono foi upu e lua e whaangata mai le foi upu e vale. O awhionga pa ia lo tātou o tua. Ona mui leo le whapoto patonga ato uma. O le whanaunga Israelu i a Mose ma arona i le vau. Ua whai atu foi le whanaunga Israelu i a te ila ua. Ana oti mātou i le aao le lii, i le nuo ai kupito. A mātou no nofo lata i ulo e tunu ai tu whaanga. Na mātou a ai fo i le mea e ai mamao ona ai. A wawa ulua au mai mātou i le nei vau. Ina ia whasi o tia le nei whaapotopotonga ato uma i le fia ai. Ona whetalai mai leo le lii i a Mose. Pauta, o te whātuto ina ifo le mea ai mai le langi ma o tou. E o atu fo i le nuu malatou whaaputu ina. O le aso maana mea e tusai. Ina ia o tofo ai a te ila tou. Pe la tou te sava vali i lau tu la fono pele ai. A o fo i le aso ono. La tou te sauni le mea au mai ai. E tai lua mea i mea whaaputu ai i le aso ma le aso. Ona whai atu leo Mose ma rona i le whanaunga uma Israelu. A Afiafi tau te iloa ai. O le ali lava na au mai au tau na i le nuu ai kupitu. A tae au foi, tau te vaai atu i le pupula o le ali. Ina ua whaafafonga o ia i lo o tau mui le ali. O ai e foi ma ua nei, tau te mui mai ai a te ma ua. Ua whai atu foi Mose, a Afiafi e foai mai ai e le ali i ate o tau. O manu tau te a ai. O le tae au foi, e foai mai ai le me ai tau te maa ona ai lava. Ina ua whaafonga ina e le lii, lo o tau mui, tau te mui ai a te ia. A wā o ai ea i maa ua nei. E leo i maa ua, a o le lii tau te mui i ai. Whamanuia mai le tua, e ala ilo tātou whai tau ma whaalongo, ia nā whionga pa ia. Tu maua tu pei a te ia lo na vi inga. Nei e o le whaavavau. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le matua o le launga, e mai le soto ma tā upu e sifuru ma le ono. O lono whai upu e whā. O na whetalai mai leo le lii a Mose. Pauta, o te whātutoina ifo le me ai, mai le langi ma au tau. E o atu fo i le nuu ma lātou whaaputu ina. O le aso maana me tusai. Ina ia tofo ai a te lātou. Pe lātou te sava vali i lau tū la fono pele ai. O le manatu au tū. A reto mai le langi. A reto mai le langi. Bread from heaven. O le tasi lava o whainga tā ua. E māsani ai o tātou tangata. O le whewhaso ai i tau mafa. E atangi ai le nofo le lei ma le whealo whani. Ma le naunau ta inga ina ia maua pēa wheso ta inga le lei. Ma ia whela tai ma whtanga. A wai eile so tanga tā ua o le alofa ma tau mafa. E peo le whaasusu ina e le tina o lana tama. E maua ai vitamini ma minerale. E maua ai foi le whaamawhana whana. Ma le saunga le mu o le tamaititi. E malosi ai so tanga o le tina ma lana tama. O le matu ia ma le whaingita lea. O le sai a Israelu. Ilo lato le iloa ina o le alofa whaatina o le atua. A wasa ngunu. Ina ua fia inu ma wha inu le atua. Au le ua wha tele ina le mui. Ina ua fia ai le vau. E tusa lava ua whai atu Israelu. Ua e lave ina fua i mātou. Ai sa sili ai o na mātou no nofo pea. I le mea na mātou iai.
Ua fōlinga ai e sili atu Farao nai lo le atua. Ua atangia ai fo'i le isi vai vainga o le mui mui. Ua e wane ai, ua pei lava o mea moni na tutupu. Ua le mataupu e lua, o lo whamatala ai le oi ma le whetangisi o Israelu, ona o le polonga i ai kupitu. Au leo o mai le mataupu si fulma le ono, ua pei ai kupitu o se nofoanga, e sili o na matanga o fie ma le lei. Ai ngalo ai le polonga, ma whainga sa wā tangata ai kupitu. O la tua ina fua le atua, e peise I na pule ma le sa wā, whaafafonga foe. E, ana oti I mātou le a o le lii, I le nuu o ai kupitu. Ua peise I o ni whainga na fua ina e le atua. Ue au mai ai mātou le nei vau, ina ia fasioti, I le nei whaapoto putonga ato uma. I le fia ai. O le atua ea o se fasioti tangata. A le leta li tonu leo Israelu. La tau te fesilingi ai le alofa o le atua. I taimi whaingata. O lo mori maule e soto. I le alofa tu no le atua I lo nanu. E tu whawhea ngai lea ma le leta li tonu o Israelu. I polo inga le atua. Ai le ise me ono leta li tonu ai Israelu I le atua. A wae mamana. Ma winga ese. Whainga le atua na lave ina ai lo nanu. Mai ai kupitu. O lona au malosi na vailua ina ai le sami ula ula. Ma whaatoi lalo ina ai au tau ai kupitu. O leana lātou pepese ma vivi ai le atua. Pa mai o lo lātou toa malosi ma lo lātou talita. E uila ina mui mui le nuu ina ua fia ai. A le lofatu no le atua. Na te whawhanga ai lo nanu. E peo na ia whetalai a mose. O te whaatoto ina ifo mea ai mali langi ma au tau. Fast fulu tau sanga na iai Israelu I le vau. Na whawhanga ai e le atua I mānai mai le langi. Ai le na le tau singa fo I o le tino. O wana o ai ma whaatonu e le atua lo nanu. O se whale aonga ta aua tele lea. Ina ia lato I loa matali tonu I le finangalo le atua. Na vea ai mānai mai le langi ma wha manatu ia Israel. O le whaso ino le mānai. E tasi le o mera al tangata I le aso. Pea ma le lua lita. Pe tai e iai fo inisi ua lato so ona la. O na mafu ai lea ua le uma o na whaonga. O le a onga mo Israelu. Ia talitonu ma whatu atua. Ma ia tau sisi I polo inga le atua. O lea lama na fola le atua. Le whainga e whaasoa ai le mānai. Ai atonu o le manao tele. Ai fōlinga mai e so longa manuia loa. O na ngalo lea ma le tau sisia e le nuu. Polo inga le atua. E atangia ai le whamoe moe o le tangata. Ilona lava mawhai. Ua so ona lau ai le mānai mo aso o iluma. Ai ngalo le atua malana whasoa. E peo na ia fola ina. O le suinga I le aso lona ono. E peo na whatunuina e le atua. E whaalua ina ai o mera al tangata. O ua whaalita. Ona o le sāpati. Peitai e iai fo inisi. Na oane I le sāpati. Au o le aise mānai. O le aonga le atua mo lona nuu. Ina ia tau sisi ana folfolanga. O le whaamanatu mo Israelu. E lefo ina fua e le atua. Lona alofa tu noa I le lumanai. A wai le mauti noa. Ai mo aso taitasi. A wai pule pea le atua I lo tātou wola. A whai o le sāpati. Ia malo lo ma mapu ai tangata. Ia talia ma le whaafitai le alofa whaasoa le atua. Ina I whaalango le tangata. I lona lava mawhai. Ia mana tua pea le alofa o le atua. Na te whaasoa mai I le aso ma le aso. Samoa e. Tātou whaatua tua ma whaamoe moe pea I le atua. E tele lona tamau ainga malana whaasoa
mo lo tātou atunu. E whaafonga ina le tua o tātou mana. O ia foi na te whaai mai mea te tau mo le aso. O le amatanga o le nei masina o Setema. Masani o na whaamanatu ai le taunu mai o le tala le lei i Samoa. A le ua whaatala le lei na ai o tātou tangata. O le tātou tala whaasolopito. Ai ai le leo o whaalongo ina. Ona o nei o na pō. O tua nai le whaakolone. A mea sa asili ai whainga na mua. A mea o Missionary na wala mai ai le whaakolone. Ua whaina ai Samoa malana anganu. E se i tua sila pēr. I nei tau le pua malafo i le tala le lei. E ia manatua le alofa tu noa o le atua. Manatua upu a whaila aunga o le atunu. I le malo na walo ia e na whanua. Na talia lava ma le file mu e tupu o Samoa. Ma tu wifo ai o lātou mamalu. Ina ua suluia Samoa i ave o le tala le lei. Pa vai ai Samoa i le atua. Wa utu ai le toto masa. Wa sa whata alonga i vai. Le soifua mau o nisi ona o le tātou tū ma le tātou wanganu. O whasalanga matu ia ai maise o taua ma whiwai inga. O le whamanatu o le tala le lei. Ia manino pēr le mata o le vai. I le ese senga o le tala le lei ma le whakolone. Le ese senga o le malo le atua ma whainga malo wha le lalolangi. Ia vi ia le atua ono Samoa. Ua whai ma ave whe au o le tala le lei. Ua talia ai Jesu Keriso o le areto mai le langi. Ua whātuto ina ifo e le atua. O Jesu Keriso o le areto ma le vaipuna o le ola. O lo na alofa tu noa lea. Ua whai ai ma taulanga tu tasi. Ua toi avatu ai tātou le maftanga mawhanawhana. Ma le atua lo tātou tamā. E ia te ia pēlevi inga i whaavavau. Amene. Nā tātou pepese li pese se lausu malfitu. Se lausu malfitu li pese.
talo whamanuia. Ia tuma mai lunga o Samoa ma le lalolangi atoa, le manuia ma le file mu o la awafio le tua lo mātou tamā, le lofa silisili o Iesu Keriso, lo mātou wali whaola, ma le mafutanga le motusia, ma la awafio a nganga pa iai. Nei maso umai o le whaavavau lava. Amen.